chinga kie kampeni yokuriga ibirogo bibo director bwechaya igase county ya Kisii na Nyamira gwikonyara kobage kubwata Kenya ngima nigo bono mu director bwe Sonia Century gotoka imeye ward ya Junior Bunga nyali bali Masabe county ya Kisii Richard Obino nyagwachi anyarre koboka gwesoki na gukwanira igoro yobochori obu chinga kiburanyare kobogo chigokorekana na ningi keganiri asenchire mu yogwaka chikura nigo baya kwanita yu chinga kibanyarada ko bakomera na munabalimi be factory ya Nyamwamu yegotoka imeye ward ya Kiogoro nyali bali Chache county ya Kisii Richard Obino njomo chairman yo kiamo kamana ya Nyamwamu factories kiamo kamana ya Nyamwamu election singo chikokora tole before 30th June the timetable na jasoke ku Port of Kenya and election CEO igego chikoba pa secret ballot ekero wake kura igogo yana neke bado kiao ne siri wasoire ime igoko iwe ballot paper iyo gonye mark onye beketebe na bo chigo chikoba kora igo na ande chigo chikoba one farmer one vote amangana ali asia certificates amakoro tai ekiaraga togete bokora bagokoru bongama oko eregitia ba director farmers igere chuya ino togo chigote anga bokora bwa koretu ikiagera it is one farmer one vote na andeli tukerio igango boli farmers bosipi wakiamo kama ria Nyamwamu bali bare registered farmers moimo ke mambe litukerie lire holiday muri gotora no incha moko imo kamambigo ogene mo chora ba director bai election CEO igigo chikoba supervised na Port of Kenya before that aba director ba cleared na Port of Kenya erinde bakore no kobo mo director we go otware form 4 we go otware certificate ya form 4 ande goika obo moremi obwate mete eribumbiri chikire eribumbiri chikire chitali chikiro gorete bisine gotenga from your own farm korumogondo kwao otherwise nigo batoi mandate nende bateba enye konyarekana mochoru without chikogenda as elections lakini ntoliko kani monto bali batagete gocha tigabache kubarache ko bembara sitia seke Rwanda gose tigabache lakini abali baru bamwire na ende mo baise gutingiswa abayiga batebirega iko babwata a lot of money batagete guchikumwaga ngende bagora abalimi na abalimi batere tigabarete tolie gose ne cheito bairete tigabarete tolie na ende nto bakera kura nabo igo nigo babulire abalimi banyare ko bako bamaiso chinga kechiga bago chikogenda sobo chori banyara ko bako ngainu na abantu barachi konyara ko bago sarie kemeri kiabo Stephen Amis Motiri omo director kwa Masaba zone as a factories cheito cha kiamukama na lia Nyamwamu especially abagaka balia bakabeira arora bakuru batagete kogenda ime asengenjo batagete bachigoetia milioni 50 milioni 500 urukere factory egere chiko bachikorwa bakana abaloya babo ekiga intwekeregia cha story une board of directors igotua kanete strongly nga endo kabire inge koba ekiagara igobono n'umurimi na ende batagete koirani kuchimagega n'abalimi batubwate siringa amwanja lero no ene channel meeting twabwate yaba committee members nabona baro batubate singa imo baise gwanja manganayo ajinaro togenderete gukora igero bulimi bwitu bonyare gutinga igona banare goteba ngambu ya mono bali mimbi ya mona ase support ye yumwato eire na intwe ntogotaka muchikomia ase oko abantu ochisiko siringi milioni 500 Kurende nigo bono banyarre ko bawesoki na gukwanira malimali aba director bali bakabira abakuru banyarata ko bakugora ensemo ya Naroko haigwekera bono igabwate obotutukanu mu vice chairman which factory cheito ibere kiamo kamane ya Nyamwamu
na inche asense mi na inche nkukwanira iguru ya marimo twagurite Masai amarimo itwagurite Masai yarara kabiri obo momburo twagurite une factory kia mukama uchiari Masai Kilgoris no bonde mburo twagurite une group Nyamache Ogembo na kia mukama amarimo yonsi noare ayande twanyora na bwate kasoro cyekare gikire cyese title deed tayikiracho igo muroche egente kinyono muguri tokonyora yakogenda gakimurare kebisha manganayo igo amangana ali abantu babwate ose abapinzani babwate una twaonili amarimo twalire kibesa mangana itayo igo asa yabali mwinu rema una motororo notore ekamati iyo kulia marimayo ntogenderete gushulikia kelituranyore kuruogeke keranero umuremi igo nonyore twakonyire besa nge kurwasaria kiara ntwana konyora faida inde yonsi kurwanyona abasigari bari turigete etokogenda kubakana ikiara abaturindirite gentu getari konyora faida kurworo ekara twajite last general meeting una abare mimwarengo mwatoete mandate amare mayo torigia abaguri banyagure digera kibesiranire omuremi kiara ntwana konyora kende kurwo uri twakagurite Joseph Nyagaka, Vuna TV.